Hello, chess friends, and welcome to the channel. Waiting for the Fide Grand Prix that will begin tomorrow in Moscow, I took a couple of days of rest to be fresh when the tournament starts. But some days ago, I found another interesting game to show you. In round 5 of the Tepi Sigeman tournament, Sarin Nihal played a novelty in gioco piano against Magsudu. It was a different kind of knight maneuver that brings the knight to d5, and from that position, Stockfish finds a great attacking plan. So let's watch the game together. Nihal with the white pieces opens with e4, and Paramaxudu answers with e5. Knight to f3, knight to c6, and bishop to c4. Bishop to c5, the main line c3, and knight to f6 attacking e4. Here comes d3, a6 to bring some room to the bishop. Short castle and d6. Now, because e5 Is already protected by the pawn and um, a6 is controlled in b5. Now it's time for white to bring back the die square bishop. In fact, uh Nihal plays bishop to b3, so in case of knight to a5, the bishop can move back to c2. Short castle for black, bishop to g5, pin in the knight, and h6, bishop to h4, bishop to a7. E qui arriva la nuovo knight to a3 instead of knight to d2. Qui arriva g5 attacking the bishop again and breaking the pin. Bishop to g3 and king to g7 protecting the knight. Let's say this move in this position is a bit strange because. Uh, The knight sacrifice on g5 is not on the board anymore because it was on the board when the bishop was on h4. And we already saw in some games in the past that uh, this knight sacrifice will force black to a desperate uh, defensive games. But in this position, uh, if Neal wanted to sacrifice the knight on g5, uh, he should do it some moves ago. Ok, so into g7. Here comes knight to c4. Knight back to g8 knight to e3 and because uh, this knight was controlling uh, um, e4 now that the knight moved back to g8 now it's time to push d4 because e4 is not under attack anymore knight in g goes to e7 here comes d4 and f6 rook to e1 bishop to d7 and h3 controlling in g4 against the pom push. Maxudo continues with h5 and probably this is a bit too much optimistic. a4 a good move that gives the a2 square to the bishop so that the bishop can keep controlling this important diagonal. After Qc8 creating the battery against h3 uh, here we must stop because the bishop sacrifice is not playable, of course, because uh, it's simple to to parry and it will lose the game. But in this position, Stockfish finds a great attacking plan. Now, I'm sorry because uh, the analysis will be a bit heavy, but I'm going to show you only the most important lines. This position, Neal continues with a5, but uh, um, Qd2 is what Stockfish suggests, the queen is already Indirectly watching g5 because Stockfish wants to attack directly the king. Now, because Qd2 is not a forcing move, we must wait for Black's move. If Black he changes in the center and then goes on with his plan of the king side attack, let's watch what happens. E captures on d4, c recaptures on d4, g4 now, h captures, h captures, and knight to h4. This d4 pawn is under attack. Ma se Black captures con the knight, è already game over. Knight captures on d4, anche threatening b3. This knight on d3 moves to f5, with check. The best recapture is with the knight on e7, perché se knight recaptures, then the e pawn will recapture, and this knight is under the attack of the rook. So, Knight in e, captures on, E5, on f5, e captures on f5. there is the terrible threat rook to e7 and if the knight grabs on b3 queen to f4 and at the next move queen captures on g4 with the rook that completely close a way out for the king it's already plus 18 because the king will never escape from this position let's go back Let's go back to knight to h4. The best captures on d4 is bishop captures on d4. This is the best captures available. Here comes knight to d5 and bishop to e5, controlling a bit everything. Bishop captures, d captures, rook in goes to d1. The bishop moves away from this uh, attack from the heavy pieces on the d5. bishop to e6, here comes f4, and because the white queen wants to move to f4 or g5, of course black can't capture with the pawn. But not only that, can't move the knight, because if the knight that is protecting uh, um, e5 moves away, it's white that captures, and black is forced to recapture with the F pawn and the queen will enter to g5, winning the game. So, rook to f7 is a sensible move. Here comes g3, b5, a captures, a capture king to g2 opens a new attacking line. The knight will jump to f5, the rook will move to h1. For stockfish, is almost plus 4 because sooner or later, black will collapse. There are too many attacking ideas. Let's go back. Let's go back to Queen to D2. And what happens if Black doesn't change in, in the center? If Black um, understands the danger against the king side and plays the other suggested move, Bishop to 8 This knight will move to D5. Now, the knight sacrifice on G5 is in the cards. Queen to D8, indirectly watching the dark squares. Rook e8, go to d1, bishop to g6, shielding the king, but uh, here comes knight captures on f7, rook recaptures, d captures on e5, attacking the rook, the knight can't captures or um, the, the piece is lost, because knight captures, if the pawn captures, the queen will be captured, and black lose the rook, So the best option to stop white initiative because there is also, of course, uh, queen captures on g5. The best option to stop white's initiative is to sacrifice the quality on f3. If d captures on e5, queen captures on g5, queen to f8 because the queen is under attack, root to d7, and the next move knight captures on e5, and il um, black is lost, white is winning. So this is the attacking plan that Stockfish finds. Now, these variations are over. Let's go back to our game. After Quintus eight, we said that uh, Neal doesn't move the Queen to d2, but continues with a5. Now, Rook to h8, D captures only five. Neal captures only five, but uh, when he's not ready, and with this capture, he loses uh, almost all of the. Initial advantage. D recaptures on e5, h4, g4, knight back to d2, knight to g6, knight in d goes to f1, and knight in c goes to e7. Queen to c2, bishop to e6, rook in d goes to e1, and rook to b8. It seems that Magsudu now wants to push with the b pawn. Here comes rook to d2, this is uh, um, of course the first move that will allow the rook in a to move to d1 doubling the rooks on the d file this idea is good and is dangerous here comes a mistake king to f7 not only uh, king to f7 will allow white to double the rooks on the important d file but after bishop captures on b3 that uh, is the move that magsudo played queen recaptures on b3 with check. Now, queen to e6 and queen to c2. Let's go back instead of king to f7. Much better to capture with the bishop on b3. Then, queen recaptures and because the black attack on the king side is not there anymore, Magsud should change his plans and bring back the rook to d8 with only a slight advantage for white. Okay, let's go back to the game. We said king to f7, white is time to double the rooks bishop captures queen recaptures we check queen to e6 but nia doesn't want the queen exchange and continues with queen to c2 now rook in b goes to c8 and knight to f5 a great move the knight can't capture the knight because this knight is protected twice by the pawn and also by the queen and so knight captures we lose a piece Now, rook in h goes back to e8. Here comes b3 controlling c4 because if you didn't notice the queen has few squares where she can move. Nihal want to trap the queen. Here comes another mistake. Queen to g8. The idea of course is to clear the f7 square for the queen. But uh, doesn't see that uh, after rook to d6 trapping the queen, if the queen moves back to a 7 then knight to h6 is a winning fork. So now after rook to d6, white will win the queen and a, a pawn losing two rooks. And generally two rooks for the queen and, and uh, the pawn is a winning exchange. Rook to d6, c captures, rook captures protected by the knight, the queen has nowhere to go And so, Rook to c6 to recapture with the Rook. Rook captures on e6, Rook recaptures on e6 and Queen to d2 with the idea of moving to d7. Knight to f4 is another mistake because the Knight should go back to f8 controlling d7. In this position, uh, Black loses the pawn, Bishop captures on f4, e captures, Queen captures on f4. Knight captures, queen captures, it seems that black regains the pawn, but it's not like that. Because the two rooks are very well coordinated, now with the queen, white must capture the pawn. Queen to g6 we check, attacking also two pawns. King to f8, and queen captures on f6 we check. King to g8, some repetition. Queen to g6 we check, king to f8. Queen to f 6 we check, King to g8 and Knight to g3, attacking the rook. Rook to e1 we check, but the King has no problems moving to h2. Here comes Bishop to b8 pinning the Knight. Queen to g6 we check, wins another pawn because after King to f8, Queen captures on h5. Playing against the pin, Maxudo brings the Rook to e4, protecting g4. here comes queen to a8 we check king to a7 and queen to h7 we check wins another pawn on the queen side king to f8 queen captures on b7 rook to f4 queen to b6 it was more useful to captures on a6 it was possible and the best move but here comes the final blunder because maxudu plays queen to g7 of course the idea is to support the, the rook back to f6, but in this position there is the winning fork, knight to h5, winning the rook. And of course, magsud resigns. So it was a good win by Nia, and uh, uh, in this game we saw some nice ideas with the white knight that moves from b1 to a3, c2, e3, And finally to d5 and Stockfish that finds some important ideas to attack on the king side. I hope that you like this game and let me know if you think that these computer ideas can also be useful in human play. Many great tournaments are going to start, so if you didn't subscribe to the channel yet, please do so because not only the Fide Grand Prix in Moscow will begin tomorrow, but many many other great games are coming to the channel. For now, thank you very much for watching and see you tomorrow. Goodbye.